ʻOku ou fakamalumalu atu he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he taʻemahakulea ʻo e ʻi ai ʻi he taumamaʻo ange fau. Pea pehē foki ʻa ʻeku fakatulou atu ki he kelekele ʻo e kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal mo e Ngambri ʻo kinautolu ʻa Kenipela ni. Pea ʻoku ou fakatulou atu hē pea mo e Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ka ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻa e kau tauhi fonua ʻa e Fale ʻa Matāpule, pea pehē ki he kau taki lotu mo e kau taki fakapolitikale ʻi heni, pea pehē ki Tonga, Maʻananga ʻi Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa ʻeku fakaafe ki he efiafi ni. Lehāpoto pea mei he Loʻau ʻi Tonga, pea mo Kauhalaʻuta, ʻa ia ko Viliami ʻAtelea Afeaki, talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, pea pehē ki he fakaafe ki he ʻaho ni, ʻa e tau fakafetaʻi pē ʻi he tau aʻusia mai ʻa e faingamālie ko eni. Ko ʻetau kaveinga ki he ʻaho ni, ko e kaveinga lahi, ko e tātālanga e lepa ʻo Loʻau, pea ko e kaveinga tefito ʻe fai ki ai e fakamamafa ʻa Lehāpoto, ko e taliui ʻa maama ki langi mo Pulotu. Kaveinga mālie ʻaupito eni, ka ʻikai te u toe fakalōloa, te u tuku kia Lehāpoto ke ne hoko atu, pea te u toki tānaki atu ai pē. Mālō ʻaupito ʻe Lehāpoto. Mālō ʻaupito Pouvalu, Palōfesa Siosiua Lafitani, ko ʻemau taki foki ʻa ʻemau ʻUnivēsiti Loʻau ʻi Tonga ni, pea mo e faiako mahuʻinga ki heʻemau kiʻi lepa ʻo, mau tau pehē pē ko e lepa ʻo Angahā. Ka ko e lepa pē ʻa Loʻau, ʻemau kiʻi ʻapi ko eni, ʻemau kiʻi ʻapi ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he fakatapu ko eni kuo ke ʻosi hanga ʻo haofaki ke kamata ʻaki ʻeta polokalama. Pea te u hūfanga atu ai pē Pouvalu mo ʻoatu pē ha ʻofa. Telia e siʻi kāinga fanongo mai ki heʻeta polokalama. Kiʻi fuoloa, hangē ko e lau ʻa Nau Saimone, kiʻi fuoloa e vā mamaʻo. Ngaahi ʻuhinga kehekehe fakatekinolosia. Fakatekinolosia mo fakalaumālie, mo fakaʻatamai. Ka neongo ia, ʻoku ʻikai ke tuku e vaka kae fakakakau. ʻOku kei hoko atu pē e kole taki mo e kole ngāue naʻa tau kamataʻi mai he ngaahi taʻu ʻe nima pe ono mei ai. Pea ʻoku tokolahi ʻaupito pea ʻoku fakatokangaʻi hifo ki heʻetau ō pē mo e anga e platform foʻou ko eni, mo e ngaahi tekinolosia foʻou ko eni. ʻOku fakafiefia. Fakafiefia he ko e ʻuhinga ʻoku mafola atu e fakakaukau naʻa ke kamata mai pea ma pō mai mo Tupou-mo-Lotuma. Pea tau hanga ʻo pātoloaki mai e ngaahi fakakaukau ko eni. Telia e tala hotau fonua, mo e ngaahi koloa mei onoʻaho. Naʻa tau matavaleʻa kae mole. Pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau hanga ʻo tukutuku laumea ki he kahaʻu, ki heʻetau fānau, pea ko e hako tupu e fonua. Ka ke, ko e tala ʻāfaki ē pea ko e molumalu ʻeta kiʻi polokalama. Ka ko e kiʻi fakakaukau pē ʻa e motuʻa ni, ko e ʻuhinga ko e sio pē mei Falefā, ko e hangē ko e meʻa naʻa ke hanga ʻo fakaava mai hoʻo introduction, pea ko e hanga ʻo fakafeʻiloaki ʻeta polokalama. Ko e motuʻa ni foki mei he kau Falefā, ko Lehāpoto. Pea ko e kiʻi ʻalu ofi pē ke ʻai pē ha kiʻi puipuituʻa. ʻOku fai ʻaupito ʻeku ngāue, lahi ʻaupito e fakatotolo ki he Falefā, kae ʻumaʻā e kau matāpule. Pea mo e anga ko eni ʻa e hifo mei langi, pea mo e ngaahi sivilaise, ne kamata mai mei Kauhala ʻUta. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi kafa ko eni te nonoʻo. Pea ʻoku lahi ʻaupito e talanoa, mei he kau Falefā, mei he kau houʻeiki nōpele, ko e kakai tala fakafonua, kau ako, ko e natula ko eni ʻapiako eni Loʻau. ʻOku ʻikai pē ke tuku e fekumi, pea mo hono analyze e ngaahi meʻa kehekehe. Pea ʻofa pē, ʻoku ʻi ai pē hano ʻaonga, ʻikai ke mau ʻi heni, ke mau pehē ko e totonu eni mo e moʻoni, mau tuku atu. Ka ko e fakalanga talanoa pē, talu pē mau kamata mai mo e fakalanga talanoa ke fafangu hotau fonua, ke tau sio, mo tau toe sio, mo ki he ngaahi koloa mei onoʻaho. Pea ʻoku tau aʻu mai, tau fononga mai, pea ʻoku tau aʻu mai ki he kuonga, mahalo pē ʻoku kiʻi mahuʻinga ange ke tau toe vāofi ange ʻetau talanoa, ka tautefito kiate kitautolu ko eni ko e kakai Tonga. Ko ʻetau tala faka mei onoʻaho, ko e talatupuʻa ʻo e kakai Tonga. Ka ko e taimi ni, ka ke pehē ke tau lau lanu, ʻoku lahi tānaki mai ki hotau kakai, pea ʻoku lahi faʻu fāmili foʻou ki he ngaahi matakali kehe, ka ʻoku nau poletaki pē ke nau hoko ko e Tonga. Pea ʻi heʻene pehē ʻoku nofo ai e fakatotolo ko e motuʻa ni, pea mo e tokolahi ʻaupito he kau Loʻau, fekauʻaki mo hotau haʻa, mo hotau tala, kae kehe, ʻoku foki mai ki he kiʻi kaveinga ko eni ʻoku mahuʻinga ʻi he efiafi ni. Ko e taliui ʻa Maama ki Langi mo Pulotu. Manatuʻi foki mei onoʻaho mo ʻetau tala, ʻikai ke toe lahi lōloa e talanoa e hisitōlia. Naʻa ma lahi pē ma talanoa ki ai mo Pouvalu, mo e ngaahi talanoa kehekehe pē ia, ngaahi platform kehekehe pē, mītia faifio, mo e hā fua. ʻOsi mahino pē naʻa tau kamata pē tautolu mei he haʻa ʻotua. ʻA e anga ʻetau hisitōlia ko ē Tonga ni. Anga haʻa ʻotua, tau tui ki he haʻa ʻotua. Pea mahino ʻaupito pē he ngaahi hisitōlia ʻoku lava ʻo tukutuku laumea mei he kuohili ʻo tau taʻimālie ʻi onopō. ʻA ia ko Tangaloa ʻi langi, ko e ʻotua ko Tangaloa ʻi langi, ʻotua ko Maui ʻi maama, pea ko Hikuleʻo leva ʻi Pulotu. Pea ʻi heʻene pehē ka ke toe lahi talanoa ki ai, ka ʻoku ou tui lahi ko e mālohiʻanga pē ia, ka ko e puituʻa pē ia ʻo ʻetau fatunga motuʻa hotau fonua. Ko e kamata mei he haʻa ʻotua. Sai, toki haʻu leva e tukuʻau mai ʻo tau fanongo ki he hifo ko eni ʻa e ʻUluaki Tuʻi Tonga ko ʻAhoʻeitu, ko e talanoa motuʻa pē ia, pea ʻoku ʻikai ke sola ia ʻa ʻAhoʻeitu naʻe fehuhu ia ki maama, pea ko hono tau pehē tau ʻai pē ngaahi lea maama ko hono fanga taʻokete, naʻa nau ʻotua pē kinautolu, ʻa Talafale, pea mo e kau Falefā, mo e tefitoʻi hifo ko ē mei langi. Kae kehe, ko e telia ʻeta taimi Pouvalu ka ke toki hūhū mai pē. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai e talanoa he taimi ni telia naʻa ngalo ʻiate au e foʻi lea ko e angahā. Foʻi lea ko e angahā naʻe lahi ʻaupito ʻeta talanoa ki ai mo Tupou-mo-Lotuma mo ʻetau polokalama. Ka ʻoku ou toe toʻo mai pē e angahā pē, hangē ha faʻahinga ʻulungaanga ke hā ki tuʻa ha fuʻu lelei. Ha fuʻu lelei ko e anga ia, ko e anga ko ē ʻoku siofi, pea mahino ʻaupito pē ko e lepa ko e angahā, ko e tofiʻa ko e angahā, ka ko e foki ʻaupito ke tau sio ko ē faka-epistemology ko ē ki he foʻi lea ko e angahā. Ko e ʻai ke hā ʻi maama ʻa e ʻulungaanga lelei ko ē mo e sivilaise fakalangi, pea mo Pulotu. Manatuʻi foki ko e pehē ko ʻetau nofo ko ē ʻi maama, tau fakahoko e ngaahi fatongia ʻoku fatu mei langi. Pea ʻosi ko ē ʻetau nofo ko ē ʻi maama, pea tau aʻu ki heʻetau ʻaho ʻoku tau mate ai, pea toe fai pē fakamāʻopoʻopo ia ki Pulotu. ʻIkai ke pehē ke ʻosi, toe haʻu ko ē Kalisitiane, pea mo e ngaahi tui ko ē, toe hoko atu pē moʻui ia ki maama kahaʻu. Meimei hangē ko ē ne tau ʻosi ʻi ai pē ʻetau haʻa ʻotua mo ʻetau tui. Pea ko e mahalo ko e kau ia he konga ē, Pouvalu, ʻoku ou tui au ʻoku tau makehe ai ʻetau tala. Pea ko e ngaahi meʻa lahi ʻaupito ʻoku tau fakatalanoa pē ki ai, ko e ngaahi nofo ko ē ʻa e ngaahi haʻa ʻi Tonga ni, ʻoku takitaha nofo pē ia mo ʻene koloa. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ia ke tau hotau ivi, ke tau fakamāʻopoʻopo. Ko e nofo kita he haʻa ko ē, ʻo ʻilo, fakamāʻopoʻopo atu e meʻa he haʻa ko ē. Pea naʻe hangē ko e fuʻu mīsini pē, ko e anga pē faʻunga naʻe lalanga ʻaki mei onoʻaho, mei he Haʻa ʻOtua ʻo fai ki he kau Falefā, naʻa ta ʻosi talanoa pē ki ai, tuʻi fakalangilangi ʻa ʻOʻeitu mo e hā fua e ngaahi ouau naʻe hoko, kae fakalele e kau Falefā mo e kau matāpule, ē? ʻA ia ʻoku ou fiefia ʻaupito ke tō mai ki he foʻi lea ko e angahā. He ko e tuʻu lahi, ta fakatalanoa ko e lepa. Lepa ʻo angahā, ʻa e fai talanoa ʻa Tupou-mo-Lotuma ia, ke tofiʻa angahā, pe ʻoku lele mei, ta pehē ʻoku lele mei Malapo ʻosi ki Nukunuku. Pea ko e tofiʻa pē ʻo Havea, Haʻa Havea Lahi pē he taimi ni, ʻa ia ʻoku ke kau foki mo Tupou-mo-Lotuma, ko e tofiʻa pē. Ka te u kiʻi foki siʻisiʻi pē au ia, ki onoʻaho ki he kuonga ko ē Tuʻi Tonga, he kei lele mai ko ē Tuʻi Tonga. ʻO pehē ai ko e foʻi lea ko ē ko e angahā. Ko e anga lelei ke hā ki maama. Manatuʻi foki naʻe ʻi ai pē kiʻi fakafonua kovi naʻe fai langi. ʻO nau siʻi fakapoongi ʻa ʻOʻeitu mo e hā fua e ngaahi meʻa pea naʻa nau hanga leva, ʻenau nofo ʻi langi, ʻo toe fakaleleiʻi pē e kiʻi foʻi fakafonua kovi ko ia. ʻO fai e ngaahi akonaki mei heʻenau tamai ko Tangaloa, ki he fānau ko e lahi taha foki ʻa Talafā. Ka toki hokohoko atu e kau tama. Ka ko ʻOʻeitu naʻe siʻisiʻi taha meʻa pē e kau fanongo. Pea fai ko e hifo ko ē ki maama, e anga kiʻi fakatotolo atu pea mo ʻeku feinga ke fai ha kiʻi vavanga. Neongo teʻeki ke tohi e ngaahi meʻa lahi, ka ʻoku ou fakatalanoa pē mo Tupou-mo-Lotuma, ko ʻenau hifo ko ē ki maama, nau hifo mo e foʻi ʻuluaki angahā. Foʻi ʻuluaki angahā ia, ke nau hifo mo e foʻi sivilaise fakaelangi, foʻi sivilaise lelei, meʻa kotoa pē naʻe lelei. Meʻa kotoa pē naʻe, ta pehē, ko e sivilaise foʻou ia ke ako e tuʻu ʻa Tonga he taimi ko ē. Pea ko e meʻa kotoa pē naʻe ikunaʻi pea faifai mai, ʻo aʻu mai ai mei he Haʻa Tuʻi ē, mei ʻOʻeitu ʻo aʻu mai kia Momo, ko e Tuʻi Tonga ko Momo. ʻO ta pehē ʻoku ʻasi mai leva e fuʻu pule angahā ko ē Tuʻi Tonga. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou kamakamata ʻaki ē, Pōvaka. Ka u toki huhū atu kapau ʻoku ke fie tānaki mai ki he foʻi lea ko e angahā, ʻoku ke meʻa ʻe lelei pē ko ē, ʻoku ou tuʻu foki naʻe fakatalanoa lahi, ka mo Tupou-mo-Lotuma ki he tofiʻa ko eni ʻo Haʻa Havea Lahi ko ē he taimi ni, ē? Ka mo e ngaahi, ta pehē ko, ta ui ko e lepa angahā, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e sio motuʻa, ko ha lepa pē ki he vai, ko e lepa pē ki he koloa, ko e fuʻu lepa. Ko hono lelei ʻona maʻu, ko e hā e ngata, ē? Ko ia, ē, Pōvaka, kiʻi kamakamata pē ia. Mo ka manatuʻi pē naʻa ta talanoa lahi pē taua ia. Ko Talafale foki ko e lahi, ē? Pea toki hoko atu ai, kau Falefā, Tuʻifola, Matakehe, Maliepō, Tuʻilolo. Ka mou ʻosi mahino pē ki he fonua ē, pea ʻoku lahi pē ngaahi tohi ia. Kau ki he ngaahi foʻi hisitōlia ko ia. Kamata mai e kau Falefā. Ka tau manako maʻu pē foki mei heʻetau mavanga mei Loʻau ke tau talanoa. ʻA e ngaahi meʻa ko ē te tau hanga ʻo fokotuʻu mai, ngaahi fakakaukau. Mo e ngaahi meʻa ʻe toe ʻaonga ange ke tau toe sio. ʻIkai ke pehē ke tau hanga ʻo fulihi pē. Tau sio pē ke tau ako mei ai. Ke tau mahuʻingaʻia ai. Telia naʻa mole. Faʻahinga meʻa, ʻikai ke mahuʻingaʻia ai e toʻutangata ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ko hono tuku mai pē ʻi muʻa ʻe kinautolu ke nau sio ki ai. Ke nau sio pē ko e meʻa ʻoku ʻaonga. Ka ko e anga ia e natula ko eni, e foʻi kaveinga ko eni ʻoku ta talanoa ai he efiafi ni. Kau kiʻi lepa hake ke kiʻi hū mai e Pōvaka, ē? Mālō ʻaupito, ē, Lehaapoto, pea ʻoku ou tui ko e huluhulu ko eni ʻoku ke fai ʻo fakafeʻiloaki mai. Kuo lava ai pē ʻa e foʻi fakakaukau ki he langi, pea mo maama ʻi hoʻo talanoa ki he angahā. Pea ʻoku ou tui ko e tāʻiva lahi foki, ʻoku ʻikai ke tau faʻa talanoa ki he angahā ʻi he fonua, ʻi he ʻū meʻa lahi. ʻOku hangē ko ē ʻoku faʻa tafia atu e talanoa ki he angahā he ʻaho ni pea mo e talanoa ʻa e kau tauhi fonua mo e kau matāpule, ʻoku faʻa lahi pē talanoa ia ki Hahake, Hihifo pea pea mo Vaheloto, ē? ʻA e foʻi vahevahe ko ia ka ko e vahe motuʻa foki ko Hihifo, Haʻamea, pea Angahā, pea Hahake. Ē, ʻa ia ko e vahevahe foki ʻoku vahe fā, ka ʻoku ou fiefia ʻi hoʻo hanga fakatoka mai hoʻo talanoa. ʻO ke hanga fakakau mai ʻa Angahā he ko e foʻi tafaʻaki mahuʻinga ia. Pea ko ʻeku kiʻi tānaki atu pē ʻaku ia ko eni, naʻe mālie ʻene fononga mai mo e foʻi tafaʻaki ko ē ʻi Angahā ko Tapuhia, tuku kehe ange ʻa e ʻū konga he ko e foʻi tala naʻe haʻu fakataha ʻa e Angahā, ʻa ia naʻa ke ʻosi talanoa pē koe ki hono ʻuhinga, pea mo e Tapuhia, ē, ke ʻoua naʻa nau toe ō mai ʻo fai haʻanau hia ʻi he meʻa ko ē naʻa nau fai ki ai, ʻi heʻenau fekuki pea mo ʻAhoʻeitu, ē, ʻAhoanofangataʻokete. Kae te u fakafoki atu ē Lehaapoto ke ke hoko atu ko e kiʻi tānaki atu pē ia ki he fakatoka mai ko eni e talanoa mahuʻinga ʻetau kaveinga ko e taliui ʻa Maama ki Langi pea mo Pulotu. Kae fakafoki atu Lehaapoto, mālō. Ko ia. Ko manatu, fakamālō atu ē Pouvalu, ko manatu ē ka Tapuhia. So, ʻoku na meimei palanisi pē pea na fekauʻaki mālō. Anga ke, anga lelei ke hā, te tapu ke hia, ē. Ka ko e feohi ʻe hoko atu ē Pouvalu. Ka kei nofo ko eni ʻa Angahā ki he Hifo mei Langi. Pe ko e foʻi meʻa ena, faʻangalo pē au ke ʻohake he taimi ko ē ta fakapolokalama mai. Ka ko ʻeku ʻuhinga, nofo foki e fakamamafa ia ʻa ʻAhoʻeitu mo e kau Falefā. Kae hangē kiʻi pulipuli ia pē ʻa Talafale, ē? Ka te au ko ʻeku sio foki kia Talafale ko e lahi ia e fānau, ē? Pea ko hangē ka te au, ko e fatongia mamafa naʻe fai ʻe Talafale, ke ne hanga fakamolumaluʻi ʻa e foʻi kaveinga, pe ko e fakamolumaluʻi ʻa e tuʻi, ʻa e kapau he ʻikai ke tau fuʻu sio ʻa e mahuʻinga ko Talafale, ʻe toe lava pē ke te hoko ʻa fakatamaki, mo e ngaahi foʻi fakafonua kovi ko ē naʻe hoko ʻi langi, ē? Ka ʻikai ke te fuʻu lahi lea ki ai, ʻe ko e toe lahi pē, Pouvalu naʻa ke fakatalanoa pē ai, naʻe ʻi ai e ngaahi fakafonua kovi naʻe hoko ki mui. Ka ʻikai ke fuʻu lave ki ai, ko e ngaahi ko ʻeku nofonofo pē, ko ʻeku nofo ʻi he lelei, ka neongo ia, naʻe ʻi ai pē kiʻi meʻa. Mahalo naʻe fai mai pē ʻe Talafale ia, fanga kiʻi fakafonua kovi ki mui. Ko ʻeku ʻuhinga ia ko ē, hangē ʻikai ke nau kiʻi tokanga ki he fatongia ko Talafale. Pea naʻe hoko mai e ngaahi, mahalo e ngaahi fakapoongi, e ngaahi haʻatuʻi. E ngaahi taimi naʻe tukuakiʻi kia Talafale. Ka naʻe ʻikai ko Talafale pē mahalo naʻe fakahoko. Kae kehe, ka ʻoku mahuʻinga ia, ʻikai ke mahuʻinga ia he foʻi fakafonua kovi naʻe fai ʻe Talafale, ka ʻoku mahuʻinga ia he foʻi fatongia mo e foʻi lakanga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Talafale. Pea neongo e tau pehē ngaahi meʻa naʻe hoko, hangē pē ko e tō e ngaahi fuʻu peau pea. ʻA ia ko e au, naʻe ka naʻe lulusia pē ki taulanga. Naʻe toe hanga pē he kau tama ʻo kau ai pē ʻa Talafale mo e Haʻatuʻi, kau mo e kau Falefā, ʻo toe fakaleleiʻi pē neongo naʻe ngaahi tala ʻe niʻihi naʻe hoko e ngaahi lingi toto mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ē. Ka ʻoku ou sio pē ki he ʻoua e lau kafu ko ē ki he lau lalo. ʻO fai mai pē ko ē ke ofiofi mai ko ʻetau tuʻunga ko ē he taimi ni ʻo ʻasi ʻaki ko ē ʻa Tuʻi Tonga Momo. ʻO ʻasi mai pea mo e ngaahi puleʻanga hau. Ko e foʻi taimi ia ko ē ʻoku mahuʻinga ia ai. Pea toe ʻohake leva e angahā ia, ʻa Tuli ki Langi, mo e hā fua e ʻū tofiʻa ko ē ke fakatalanoa pē ki ai, ē. Ka ko e pea mo Tupou-mo-Lotuma. Ka ʻoku mālie ia he kiʻi foʻi lakanga ko ē ʻo Talafale. Ka ko Talafale foki ko e lahi. Pea ko e hangē ka ia kiate au, ko Talafale kapau te tau sio ki ai ke haʻu ko ē ʻa Talafale ko e aʻu mai ki he ono pō ni. Mahuʻinga ʻaupito ʻa Talafale, ʻa ia ko e Tuʻi Pelehake ē, mei he tafaʻaki ko ē. Naʻa tau sio pē ki he anga ngaahi fakapalanisi, ngaahi tafaʻaki kehekehe, hangē ko ʻeku meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻOku ʻikai ke u loto ke fuʻu nofo he ngaahi kafo, mo e ngaahi meʻa naʻe hoko. Ka ko e ʻuhinga foki, ko e kaveinga foki e tailiu ko ē ki langi. Pea mo e fatu mei langi, meʻa naʻe ngaahi foʻi meʻa. Naʻe hangē ʻoku kiʻi vāmamaʻo mo hono fatu mei langi. Ka naʻe hoko ai hangē ha kiʻi fesiosiofaki mo e fakafonua ko ē naʻe hoko ʻi māmani. Ka neongo ia ʻoku tau fast forward mai ki he taimi ni, ke tau nofo ko ē he meʻa, kei Tonga pē ʻa Tonga, kei tuʻu pē Haʻa Tuʻi, kei tuʻu pē Haʻa ʻOtua, neongo ʻoku tau fetukutuku mai ki he lotu foʻou ko ē naʻe tali ʻe Vakafā. Ka ʻoku tau koloaʻia ai, pea ʻoku tau fiefia ai, ko e ʻamanaki lelei. Pea ʻoku taʻimālie ai hotau kuonga, ko e ʻuhinga ke tau lava ʻo toe sio ki ha tafaʻaki ʻe taha, ko e faʻahinga angle, tau kiʻi talanoa fakapālangi pē kātaki Pova. Ke tau lava siosio lelei, pea tau siosio pē ʻaki e faitotonu, pea tau lea moʻoni, neongo hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai. ʻOku ʻikai ke u fuʻu loto ke u talanoa lahi he ngaahi fakafonua ko ē naʻe hoko ʻi he vahaʻa ʻo ʻAhoʻeitu kia Tuʻi Tonga Momo. Pea ʻoku ou ʻilo ko e tafaʻaki foki ia naʻe lahi ʻaupito hoʻo talanoa ʻi he foʻi puleʻanga hau ko ē ʻo Tuʻi Tonga ko eni ko Momo, ē? Ka ke, ʻoku lahi ʻaupito e talanoa, mahalo te u fakaʻosi atu pē ki he foʻi poini ko eni. Ko e angahā he pō ni, ʻoku hā mai ko ē, ʻi ono pō eni he taimi ni, ʻoku hā mai he tau tui, tauhi ʻOtua. Pea, ka ke, ʻoku ʻi ai e ngaahi tokāteline kehekehe, ka ko e tui ʻOtua. Tui ʻOtua, ko e tui ki he ngaahi fuʻu ivi taʻehāmai, ngaahi ivi ʻoku hā mai, ka ʻoku tau taʻimālie ai. Tau taʻimālie ai ko e ʻuhinga ʻoku tau sio ki he ngaahi, ʻosi ko ē hotau ivi fakaetangata mo hotau poto, ka ko e ngaahi ivi fakaʻotua leva ia. ʻOku lava pē ke talanoaʻi ʻi he ngaahi platform kehekehe, ē? Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai ko ē, ʻoku ʻi ai e foʻi angahā foʻou ia ke tau toe lava ʻe tautolu ia fatu ʻi he kuonga ni, ke tau muimui ki ai, ē, Pova. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou manatuʻi, kau toki hokohoko ai ʻo kei manatuʻi ko ē hoʻo ngaahi lecture naʻe fai. ʻI he foʻi topic pē ko eni, ʻi he foʻi kaveinga. Mālō Pova. Mālō ʻaupito Lehāpoto. Pea ʻoku ou tui ko e toe hoko mai ko eni ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi hoʻo talanoa mai ki he tafaʻaki ko eni ʻo angahā ki Haʻa Talafale, pea mo e Tuʻi Pelehake. He ko e mahuʻinga ʻe taha ʻa hoʻo kaveinga, ʻoku ʻikai ke tau hanga tukuange ʻa e ngaahi tala, mo e ngaahi tukufakaholo, pea aʻu ki he ngaahi fananga, pehē ko e ngaahi fananga ka ʻoku tau hū atu pē foki ʻo feinga ke tau hanga unuhi mai ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa, mo e ngaahi konga fakahisitōlia ʻo e ngaahi tala ko eni mo e ngaahi fananga. Pea ʻoku ou fie lave nounou atu pē ki hoʻo talanoa ko eni ki Haʻa Talafale. Ko e hā mahuʻinga ia pea neongo naʻe fakanofo tuʻi ʻa ʻAhoʻeitu ʻi he ngaahi ʻuhinga lelei pē, ko e ʻuhinga he ko ʻene fehuhu pea mei Tonga, kau tama ko ē mei Haʻamoa, ka ko e meʻa mahuʻinga foki ke tau kei manatuʻi ʻa e, he ko Talafale naʻe lahi taha, ē, pea mo ʻene kau tama, ē. Pea ʻoku mahuʻinga pē ʻa e tau fefokiʻaki. Hangē pē ko ʻetau talanoa ki Kauhalaʻuta, Fakalūkufua. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko he ʻaho ni, neongo naʻe fai e ngaahi ngaʻehu, mo e ngaahi liukava ʻi he tau haʻu, ka naʻe kei lava pē ʻo hangē ko hoʻo talanoa ke fai ʻa hono fakaleleiʻi, ē? Pea ko e meʻa mahuʻinga pē ʻi hoʻo talanoa ki Talafale ʻoku ou fie lave atu ki ai. Ko e meʻa kotoa pē naʻe hoko, ʻoku ne hanga ʻo faʻu e meʻa ko ē ʻoku tau pehē ai ʻi he ʻaho ni, ē? Pea ʻoku mahuʻinga leva ai ʻetau sio ki he ngaahi haʻa tupuʻa ko eni mei he kamataʻanga, e tala ʻo maama, pea mo ʻene fehokotaki mei langi, he ko e hangē ko hoʻo kaveinga, ko ʻetau kamata ko ē ʻa maama, naʻa tau kamata ʻo fakaongo mo taliui ki langi mo pulotu ʻi heʻetau tukuʻau mai mei he kau Falefa, ē? Pea ʻoku mahuʻinga leva ʻi heʻetau talanoa kia Talafale, he ko e lahi ia Ko ia naʻe haʻu mei langi, ʻi he Tamai, ʻi he ʻEiki mo e Fehuhu, pea mahuʻinga leva ke fakatonutonu maʻu pē ʻetau ʻalu pē ko ē ʻetau talanoa ʻi he hisitōlia, ʻo tau ʻalu ʻo mate ki he langi mo pulotu he ʻoua te tau liʻaki, ē? He ʻoku ne hanga ʻo determine mai, hangē ko e foʻi lea ko ē, ʻoku ne hanga ʻo mapuleʻi mo fakaʻuli mai ʻa ʻetau ʻi ai he ʻaho ni. Ka te u fakafoki atu ē Lehaapoto, ʻIo, mālō. ʻIo. Mālō ʻaupito e popo ko ia. Ke te hae ko te kiʻi huluhulu maʻu mahino ʻaupito, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga pē ʻaku ia. Ke u ʻaofangatuku ko e angahā ia ʻo e ʻaho ni ʻo onopō. Ko ʻetau kiʻi tailiu pē tautolu ia ki langi mo pulotu. ʻA ia ko ʻetau tailiu pē ki he ʻOtua. Pe ko fē haʻa ʻOtua, ka ko ʻetau tailiu pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ʻOtua Kalisitiane, ko ʻetau tailiu pē. He ko e anga pē, kiʻi sia pē, Pouvalu, ka kiʻi afe mai ki māmani ʻo e ʻaho ni, ē? Māmani la. Māmani ʻaho ni hangē kuo lahi e ngaahi fonua hau, ʻoku nau hanga nautolu ʻo liʻaki e ʻOtua. Pea anga pē ʻeku tātānaki atu, ē? Ka ko e hangehangē ni, ʻe toe ʻalu hake pē mo Tonga ni, e ngaahi meʻa lahi, ke toe muimui atu pē he ngaahi, mahalo ngaahi ʻaitiolosia fakamāmani lahi, ʻoku hā fakapolitikale, ʻoku hā fakatemokalati, pe ko e hā fakaʻekonōmika. Ko e ngaahi meʻa foki ke fai sio ki ai. Hangē ko ʻeku lave, mole ke mamaʻo ē Pouvalu ko ʻeta talanoa, ko e totonu taha eni ʻeta talanoa ki ai. Ka ko e anga ʻeku fakakaukau. Ko ʻeta hanga pē kitaua ia ʻo fafangu. Fafangu ke fai talanoa. Fafangu e kakai poto, fafangu e kakai Tonga. Ke nau toe sio ange, sio ange pe ʻoku kei tonu e meʻa ʻoku tau fai, pe ʻoku kei fai tailiu ki he ʻOtua, pe ʻoku tau tailiu ki he ngaahi fuʻu ivi kehekehe, ē? Ivi fakaʻekonōmika, pe ivi fakapolitikale, pe ko e hā e ngaahi meʻa ko ē ʻoku kiʻi mole ia ʻa e talamalu ʻo hotau fonua he taimi ni. Ko ʻetau sio he taimi ni, tau sio tautolu mole ia, pea tau sio kehe tautolu. Sio kehe tautolu he kuonga ko e ngaahi meʻa mahalo ʻoku tau ō ako he university, pe ʻoku tau ako he tau takai holo ʻi muli, ʻoku kamata ke hū mai, ʻa meʻa ke meʻa pē ko, ka meʻa pē kau fanongo. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi fakakaukau faka-Karl Marx, ngaahi fakakaukau kehekehe. ʻOku haʻu he taimi ngaahi filosofia muli. Ka ko ʻene ʻaho ko ē hotau kuonga, kuo kamata ke tau sio tautolu ia, tā ko māmani ʻoku siʻisiʻi pē ʻa māmani. Siʻisiʻi pē ʻa māmani, ʻo tau toe foki tautolu ʻo toʻo mai ngaahi foʻi tefitoʻi fakakaukau, mo e ngaahi foʻi ʻaitiolosia ko eni. E fuʻu empire ko eni, ko e fuʻu puleʻanga hau ʻa e Tuʻi Tonga. Te tau lava pē tautolu, ʻoku tau sio ki he ngaahi tafaʻaki kehekehe, tau hū hake sipoti, tau lava pē ʻo ikuna. Tau hū hake malaʻe ko eni ako, mo e ngaahi mataʻitohi, mo e ngaahi meʻa ko ē, tau lava pē ʻo ikuna. Tau hū he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko hotau fonua ni Pouvalu, mahalo ko e kiʻi sio pē eni mei tuʻa laine. ʻOku kei lahi pē. Kei lahi pē ngaahi koloa ʻi he ʻekonōmika te tau lava pē tautolu ia ʻo moʻui, mo toe tupulekina ʻetau ʻekonōmika ʻi Tonga ni. Kapau te tau maʻu e faʻahinga loto ko eni, maʻu, ʻa ena, maʻu e feituʻu na, tau kau taki he Loʻau, e faʻahinga loto lahi ko ē, ke ʻoua te tau copycat holo pē pea mo tuku hotau poto tafaʻaki ka tautolu muimui he kakai ʻoku ʻikai ke poto, kakai ʻoku ʻikai ke tui ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa pē ʻoku kamata ke ʻalu ki ai ke fokotuʻutuʻu ko ē he taimi ni. Ke tau faʻu tautolu e foʻi angahā foʻou hotau kuonga. Ka ʻikai ke tau toe hanga tautolu ʻo toe taʻofi e tailiu ki langi pea mo pulotu, tailiu ki he ʻOtua. Ko e tuʻu lahi, kapau te tau hokohoko atu pē tailiu ki he ʻOtua ki langi, ʻe hoko ia ko e fuʻu koloa lahi ʻaupito ke tokoni mai ia ki heʻetau ngaahi ngāue mo ʻetau ngaahi feinga ko ē ʻi onopō. Ko e kiʻi ʻomai pē ki onopō. Pea mahalo kapau te ke hū mai, kau fakaʻosi atu pē ia ʻeku kiʻi pē poini ʻaku ke mahalo lave pē ta mai. Ko ʻetau sio mai ki he politiki kātaki pē, ka ko mala. Ka ke manatuʻi foki ngaahi meʻa kātoa ko ē naʻe fai ko ē hifo mei langi. Naʻa ke ʻosi Lea ʻaki pē ʻetau polokalama ko ē Pouvalu. Ko e hā faʻo kātoa e politiki mo e lotu mo e. ʻI he taimi ko ē naʻa tau faʻa talanoa he haʻa. ʻA ia ko e meʻa ia mahalo ko e kiʻi matapā pē te u lava ʻo lea atu ai he malaʻe ko eni politiki, neongo pē ke lahi taukei he malaʻe ko ia. Ko e tui ko ʻetau aʻu mai ko ē ki he politiki ko ē ʻo e ʻaho ni Pouvalu. Ko e tui lahi ko e haʻa ʻotua, pea mo e kau Falefā, pea mo e haʻa tuʻi. Ko e far right pē ia. Far right pē ia ki heʻetau puleʻanga mo ʻetau politiki fakatonga, ē? Pea ko e tui lahi, naʻa ke faʻa lea ʻaki pē ʻetau fanga kiʻi lecture pē ia ʻi heʻetau university. Naʻe fiemaʻu pē kau nōpele, ko e toko hiva ko eni kau nōpele, kae kehe ngaahi hua leva e talanoa. Ko ʻeta talanoa mai ki he reality ko ē ʻaho ni, ē? Fiemaʻu leva kau nōpele ke nau nofo nautolu ʻo fakapalanisi, nofo ʻi loto. ʻA e far right mo e far left, ē? ʻA e far left ia ko e hū mai e meʻa kehekehe, liberal, democratic, hā fua e ngaahi tui kehekehe, hā mo e ngaahi saienisi mo e teolosia mo e hā fua kehekehe. Ka ko e far right ia ko e tui lahi, ko ʻetau tui haʻa ʻotua ia, mo ʻetau tukuʻau mai ko e meʻa, naʻa tau conservative ʻetau haʻa tuʻi. Ka ʻoku tau kei nofo pē haʻa tuʻi, ko e ngaahi ʻoku tau kei conservative pē ʻa ʻetau nofo mai mei far right. Ko e kiʻi fakakaukau pē ʻa Pouvalu ka u kiʻi tuku ia atu, mālō. Mālō ʻaupito Lehāpoto. ʻOku ʻi ai e ʻū poini mahuʻinga ʻaupito, mahalo ko e poini ʻe tolu pe fā ʻoku ou fie lave, fakavave atu pē ki ai kae fakafoki atu kuo ke hanga ʻo ʻomai pea ʻoku foʻou ʻaupito hoʻo talanoa ko eni ʻi heʻeku fanongo atu pea ʻoku fakafiefia. Mahino mai ko e hakili, mo e vakili, mo e fekeli, ʻoku ʻikai pē ke tuku mei heʻetau maʻananga hena. Ka ʻoku ou fie lave atu pē ki he ngaahi poini ko e poini mālie ʻaupito kiate au ʻeku fakakaukau ki hoʻo tala mai ʻa e angahā foʻou, ē, ʻa e tapuhia, tapu, ʻoku totonu ke toe fakamoʻui mai hoʻo talanoa ko ia ki he ʻaho ni he ʻoku totonu ke ui, ke ʻi ai mo e tapuhia foʻou he ʻaho ni ke tapu e faihia. Hangē ko e foʻi tuʻutuʻuni ko eni naʻe fai mei langi ki he hifo ʻa e kau Falefā pea mo e kau tama mei langi, ka ʻoku totonu ke tala mo e foʻi tapuhia, he ʻoku fuʻu lahi e hia he ʻaho ni ʻi heʻetau kau taki. Pea ʻikai ke ngata ai ka ko e fakakaukau ko ē naʻa ke tala mai, ko e angahā foʻou ke tau sio ki ai, ē, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito. Pea ʻoku ke tala mai ʻoku tau kei taliui pē ʻi he ʻaho ni, ʻi he angahā ʻo e ʻaho ni, mei maama ke tau kei taliui pē ki langi ka ko e pea mo pulotu ka ʻi he ʻotua foʻou ʻo e ʻaho ni mo e lotu foʻou. Pea ʻoku mālie ʻaupito e foʻi talanoa ko ia ʻoku ke fai ko ia, ʻoku ou tui te ke toe ngāue atu pē ki hono toe fakaikiiki atu ʻa e talanoa mo e foʻi ʻuhinga ko ia ʻa e ngaahi polokalama kimuʻa ko ē. ʻOku ou fie lave atu ʻe taha ki he kaveinga mālie ʻaupito naʻa ke hanga ʻo ʻomai, pea ko ia pē, ē, ko e tuʻu ko ē ʻa ʻetau houʻeiki nōpele, ʻoku nau ʻi he right, pea ʻoku nau ʻi he far right, pea ko e kau tama ko eni ʻoku teke atu ʻi he ʻū tafaʻaki ko ē, hangē ko hoʻo fakalea, ʻoku nau ʻi he far left, pea ʻoku nau ʻi he hema mamaʻo. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e kau tama ʻoku nau hū holo, ʻa ē ʻoku tau pehē ʻoku nau ʻi he loto mālie, ē, ka ko e poini mahuʻinga ʻaupito ia, he ko e fakapotopoto tatau, ʻoku right, pea toe malava pē hangē naʻa ke ʻomai, pea naʻa ku faʻa talanoa pē ki ai ʻeku ngaahi polokalama. Malava pē ke nau toe nofo ʻo fakapotopoto tatau pe fakapalanisi ʻi he vahaʻa ʻo e right pea mo e loto mālie pe middle, ē? ʻA e tau talanoa eni ki he houʻeiki nōpele, pea tau fakatauange pē ke nau manatuʻi maʻu e fatongia mahuʻinga ko ia ʻi he haʻu ki heʻetau politiki ʻo hangē ko e fakalanga talanoa. Ka ʻoku ou tuku atu Lehāpoto, ʻoku ou tui ko e foʻi poini mahuʻinga ē ʻoku ke ʻomai, tuku kehe hoʻo lave, hoʻo talanoa mai ki he politiki, ka ko e poini mahuʻinga ʻa e angahā foʻou, pea mo e langi foʻou ʻi he maama ʻo e. Ko e maama ʻoku tuʻu maʻu, mo e pulotu, ko e langi ʻoku liliu, mo e angahala foʻou hangē ko e, kapau ko ʻeku maʻu ia, ē, ka te u fakafoki atu ē Lehaapoto, mālō. Ko e mālō Pouvalu. Ko e fakaʻosiʻosi atu pē eni e poupou atu ki he kaveinga mo e ngaahi meʻa ke fakamatala mai pea ke toe hanga ʻo fakamahino mai. Ko e hangē ko ʻetau lea Tonga, ʻosi fakamohe mei ʻulu. ʻA ia mei onoʻaho, ē? Ne matuaʻi pē he tau pehē pē ko ʻetau fanga kui, ko ʻetau ngaahi tupuʻanga mei onoʻaho. ʻA e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e māmani, ē? Tau sio foki tautolu he taimi ni, tau sio pē ki he tafaʻaki ko ē, ko e ʻeconomy, tau sio ki he tafaʻaki. Toki kamata ke kiʻi hā māmālie mai ki he motuʻa ni, totolo ko eni fai ʻetau university mo e ngaahi vavanga kehekehe. Mo e fetautaulaki mo e ngaahi fakatotolo kehekehe, kau tama ʻoku nau fakatotolo mai nautolu ia he kupesi, fakatotolo mai kau tama ni he ʻaati mo e ngaahi meʻa pehē. Kamata mai ʻoku toki mahino mai naʻe ʻosi fakamohe mei ʻulu, ngaahi meʻa kātoa ko ē ʻoku kamata ke hangē ko e meʻa kiʻi luluʻi ʻa māmani ko eni he taimi, ʻetau māmani palanite. ʻE māmani fakalūkufua. ʻA e hangē kiate au, ʻoku ʻi ai e fuʻu koloa, mo e ngaahi maama, naʻe ʻosi fakamohe ia mei ʻulu, mei he anga ko ē ʻetau tala ʻetau hisitōlia. Kae kehe, ka ko tautolu foki eni, tau hoko atu ko eni, ʻetau ngaahi vavanga, mo ʻetau ngaahi fakatotolo, pea ʻoku tau kamata ke tau talanoa, pea ʻoku ou tui lahi pē Pouvalu ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ki he kāinga fanongo. Ka ʻoku ou tui, pea u pīkitai pē ki he meʻa naʻa ke faʻa lecture pē, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ke tau toe fakalongolongo. ʻIkai ke ʻaonga ke tau nofo pē mo ʻetau kiʻi kukukuku ʻo ngata pē ia tautolu. Taimi ke tau hanga ʻo pātoloaki pea fai ha meʻa, ko e ʻuhinga ke tokoni ko ʻetau hako tupu fonua, kae ʻumaʻā e kahaʻu. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou nofo mo ia, neongo e lahi e ngaahi talanoa kehekehe ia. Pouvalu te ta ʻosiʻosi houa ta he talanoa ki he ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ne hanga ko ē ʻo motivate, ʻoku ne hanga ʻo ueʻi hoku loto ke fai e ngāue ko eni. Neongo te ta talanoa ki he ngaahi talanoa mālie, hā fua e ngaahi meʻa ko eni, hoko ʻetau hisitōlia, mo e ngaahi, ko e ngaahi langa meʻa, mo e ngaahi lava meʻa, mo e hā fua, ʻoku puleʻanga hau ʻetau fonua. ʻOku ou tui lahi ē, Pouvalu, mahuʻinga ʻo fakamāʻopoʻopo mai, ke tau sio ki he angahala foʻou, mo e takuhia foʻou. Telia e ngaahi fakatamaki pe ngaahi palopalema ʻoku hoko ʻi hotau māmani he taimi ni, ʻoku ʻikai ke kei ʻilo e kakai pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Lahi ko e meʻa kehekehe ʻoku hoko, ka ko tautolu ko eni Tonga, ʻoku ou tui lahi pē ʻoku kei ʻi ai pē e ʻamanaki lelei, ko e kiʻi fakatonutonu siʻi pē, he ʻoku hangē ʻoku ʻalu ʻetau politiki ʻatautolu, ʻalu fakamāmani lahi. Ka ʻoku moʻoni pē kinautolu, tonu pē ke fai ʻetau fetaulaki mo e globalization, pe ko e hā ʻenau faʻahinga meʻa, kae ʻoua pē ʻe mole ʻa e taliui ki langi, mo e taliui ki pulotu. Mālō e fakamāʻopoʻopo ki he Pouvalu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Lehaapoto, pea fakafiefia ʻaupito ʻeta aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻeta polokalama, pea ʻoku ou fie lave atu pē ki he ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku ou toe manatuʻi hake naʻa ke hanga ʻo ʻomai, pea ʻoku ou tui ko e kaveinga ko eni, mahuʻinga ʻaupito ʻa hono toe fakaikiiki atu ʻi heʻeta ngaahi polokalama ki he kahaʻu, ʻoku ou fakaʻofoʻofa pea fakafiefia ʻi hoʻo fakatoka mai ngaahi tefitoʻi fakakaukau. Naʻe ʻi ai e poini naʻa ke hanga ʻo tuku mai ʻe Lehaapoto ʻanenai, ʻa e ke tau tokanga ke ʻoua te tau faʻifaʻitakinoaʻia, copycat, ē? Copycat, ko ia. Pea ʻoku malava ke tau ʻomi ʻa e ngaahi fakakaukau foʻou mei muli, mei he kamataʻanga pē, hangē ko eni ko hono ʻomai mei langi ʻi he talanoa kia ʻAhoʻeitu, ka naʻe ʻomi maʻu pē ʻo fai hono siofi mo hono ohi ke hoa mo kitautolu pea liliu e ngaahi meʻa. ʻA ia ko e poini mahuʻinga ai, ko e naʻe ʻikai ke ʻomai pē ʻo toʻo fua mai pē ʻo paʻapa fua pea ʻai fua, ē? Ka naʻe ʻomai ʻo fulifuli, vakiliʻi, hakiliʻi, fifiliʻi, Pea toʻo ai ʻa e meʻa naʻe taau mo e fonua. He ko e foʻi fakakaukau mahuʻinga foki ko e copycat, pe ko e imitation, pe ko e fakatātā fua ʻo ha faʻahinga meʻa ʻoku tau ʻomai, pea ʻoku talanoa ʻa e tangata filōsefa ko ē ko Hōsea ʻŌteki. ʻOku ne pehē, ʻoku hangē pē ia ha taona kita, nē? Pea ʻoku talanoa ki ai mo e filōsefa ʻe taha ko Ralph Waldo Emerson, nē? ʻOku na haʻu he fakakaukau tatau, ʻoku pehē ko ʻetau faʻifaʻitaki fua, toʻo fua, ʻo ʻai fua, ʻoku tatau pē mo e taona kita. ʻOku tau hanga ʻe tautolu ʻo tāmateʻi hotau ʻatamai, tāmateʻi hotau tukufakaholo, tāmateʻi haʻatautolu, kae fakamoʻui ʻa e meʻa kehe ia, ʻa e meʻa ia ʻa e kau tama kehe, ē? ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku ou felāve atu ki ai ko ʻetau toʻo fua ʻo ʻai fua ha faʻahinga meʻa, ʻoku ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa kitautolu. Pea ko e tāmateʻi ʻetau fakakaukau, tāmateʻi ʻa e poto, tāmateʻi ʻetau kei, tāmateʻi e tukufakaholo, he ʻoku mahuʻinga maʻu pē ke tau ʻomai ʻa e ʻū meʻa ʻo ohi. Mo tau fulifuli, mo vakili hakili, pea tau unuhi ai ha meʻa ʻe hoa mo kitautolu. Pea ko e taha ia ʻi heʻetau palopalema, pea ʻoku tau faʻa talanoa pē ki ai he Loʻau, pea ʻoku ou tui ko e poini mahuʻinga ʻoku ke ʻomai, naʻa ke ʻahake ki ai hoʻo talanoa, pea mo hoʻo fakamanatu mai e meʻa mahuʻinga ʻe taha, pe ʻoku ʻi fē ʻa ʻetau politikale he ʻaho ni, ē? Ko ʻetau palopalema foki ia ʻi he 2010, ko ʻetau toʻo fua, faʻifaʻitaki fua, ʻo ʻai fua. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko, ʻo ne tala mai leva eni ke ke tau fakakaukau, naʻa tau hanga ʻe tautolu ʻo tāmateʻi haʻatautolu naʻa tau taona kita. Ē, pea ko e meʻa foki ia ke tau ako mei ai, ʻoku tau palopalema he ʻaho ni ko e ʻuhinga he naʻe ʻikai ke tau ohi mo tau fulifuli, vakili hakili ʻa e ʻū fakakaukau ko ia naʻa tau feinga ke fakahū mai he 2010. Ē, pea ko e meʻa ia ʻi he taʻalo hake ki he politiki ʻoku ou ako maʻu pē meiate au ia ʻa e mahuʻinga ke tau hanga ʻo fekeli hakili vakili lelei ʻa e ʻū meʻa fakatemokalati mo fakakonisitūtone ʻoku ʻi heʻetau konisitūtone, pea tau unuhi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ko haʻatau faʻifaʻitaki toʻo fua ʻo ʻai fua, ka ko ʻetau ʻomi ʻa e meʻa ʻe hoa mo kitautolu, ē. Ko e fakaʻosi pē ʻe Lehāpoto, ko e talanoa fakalūkufua ko eni ki he kaveinga ʻo e ʻaho ni, fakafiefia ʻaupito. Pea ʻoku ne fakamanatu mai kia kitautolu, ke tau toe vakai ange pe ʻoku tau fakaongo ki langi he ʻaho ni, pe ʻoku tau fakaongo tautolu ki muli ʻia maama, ko e ʻuhinga eni ki maama. ʻI he fakakaukau ʻo e langi, fakakaukau ʻo e langi ʻa ia ko ē ʻi heʻetau tukuʻau mai, ē? Pea hangē ko e fakaʻosi ʻaki pē ʻa e tō folofola ʻa e taʻahine Laʻā kuo Ungafonua, taʻahine ko Kuini Sālote. Naʻa mou ō mai mei fē? Pea tali mai, naʻa mau ō mai mei langi. Pea ko e fakamamafa e taʻahine, puke maʻu hoʻomou ō mai mei langi, he ʻoku tau toe foki pē ki langi, ē? Naʻa tau ō mai mei langi, pea naʻe hanga ʻe Tāufaʻāhau ʻo toe tuku pē fonua ki langi. Pea ʻoku totonu ke tau toe foki pē ki he langi, ka ko e langi foʻou ia ʻoku ke talanoa ki ai. Ko e angahā foʻou ia, ko e tapuhia foʻou ia, ē? Kae kehe ʻe Lehāpoto, te u tuku atu pē ʻoku te ʻi ai ha meʻa ke tokanga mai ki ai pea ta toe fakaʻosi. Mālō. Ko e fakaʻosi pē Pouvalu, ko e fakamālō, ē. Fakamālō atu ko e ʻInoke, ʻa ia ko e tau kau poate. ʻE faingamālie lahi ko ē ʻoku lava ai ke tau pōtalanoa he ope. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē, mo fakatauange pē, tali pē fonua, mo e kau fanongo ʻetau talanoa ʻoku fai. Ka ʻoku mole ke mamaʻo ke tau fai ha ngaahi talanoa ko e ʻuhinga ʻoku pehē tau hanga ʻo tuʻu ʻaki hotau poto, ko tautolu pē ʻoku tau ʻiloʻilo, ʻikai. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke talanoa ki ai. Ko e ola eni ʻetau fekeli, mo ʻetau vavanga, mo ʻetau hanga ʻo fakatotolo e ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ʻasi ha ngaahi tohi. Ke pehē ke manatuʻi foki ko ha poto ē mo ha vavanga ʻoku nau fiemaʻu nautolu ke na evidence, ko e reference, ke tohi ʻa hai naʻe ke maʻu e meʻa. Lahi e ngaahi meʻa ʻetau talanoa ē Pouvalu. Pea tau vavanga pē tautolu, pea tuku koso ai pē tau fakakaukau ki ai. Pea tau toki hanga leva fekumi, pe ʻoku ʻi ai ha foʻi hama ʻe ʻalu ʻo tau ki ha foʻi moʻoni. Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke toki meʻa ki ai, naʻa ke toki meʻa. Tau sivisivi, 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 pea ke toʻo fua mai. Ē? Pea ko maʻu ʻoku fakamāmō, pea ʻofa lahi atu ki he Tonga kotoa, mo kimoutolu ʻoku fakamole mou taimi, pea mou afe mai ki he kiʻi platform ko ena ʻa Loʻau, ʻoku fai ai ʻetau talatalanoa he uike ki he uike. Ka ko e ʻuhinga pē ia ko ʻetau ʻofa ʻetau fonua, tau ʻofa e kakai naʻa tau tupu mei ai, mo tau ʻofa ki he ʻOtua. Mahalo ko e fakamāʻopoʻopo pē ia. Mālō ʻaupito Pōvā. Mālō ʻaupito Lehāpoto pea mo e vavanga fakaloʻau mālie pea mahuʻinga mālie pea manumanumelie. ʻOku ou fakamālō lahi kiate koe he teuteu kuo ke fai, fakahoko lelei ʻa ʻetau polokalama Tātālanga Lepa Loʻau, pea ʻoku ongo fakaetātālanga pē ʻa e Lepa Loʻau ʻi he lukuluku ʻoku mou fai mai pea mei Tonga na, mei Maʻananga Tonga, pea ʻoku ou fiefia ai ke ʻoatu ʻa e fakamālō kiate koe ʻi he teuteu lahi kuo ke fai, mo e tuku taimi mai ki heʻetau ngāue ʻi heni, pea pehē foki hena. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, ʻofa lahi atu kia Sosiʻana mo e fāmili, pea ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama Tātālanga Lepa Loʻau, ko e Taliui ʻa Maama ʻa Kilangi mo Pulotu, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē te mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he kahaʻu, kae tuku muʻa ke ma tatau atu hē pea mo Lehāpoto ʻa ʻetau polokalama, ka tau toki vakai tuki hotau efe ʻi he ʻosi ʻa e ngaahi uike mei heni ʻe toe foki mai ʻa Lehāpoto ke ma hoko atu. Kae fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Mālō ʻaupito e Pōvā. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu kiate koe. Fakaʻofoʻofa.